Ndiganizira kuti mukumbukira mfumu ya nkhanza Ahabu, amene ali kulamulira chakumpoto kwa dziko la Israeli. Pa zaka zoyamba kulamulira Ahabu, kunali mfumu zina lace Asa, chakumwera kwa dziko la Yuda. Iye anamwalira, ndipo tsopano mwana wace Yehosafati ndiye mfumu. Yehova ali ndi mfumu iyi yatsopano, pakuti Yehosafati aganiza kusatira njira za Mulungu ndi kumvera malamulo ace, koposa kupemphera mafano. Anthu a Yuda abwera nazo mphaso. Yehosafati akhala munthu wolemera kwambiri, ndiponso iye alandira ulemu wambiri. Yehova amudalitsa zoona iye. Kumvera Mulungu ndi kumsatira iye masiku onse ndi lingaliro imene mungapange mu moyo wanu. Kodi muona chimene chili kuchitika pano? Mfumu Yehosafati asimikiza kuti mpaka mafano onse atagwesedwa. Mu chaka chachitatu chokhala mfumu, Yehosafati afunsa atsogoleri ndi Alevi kutuluka kupita mu mizi. Iwo ayenera kuphunzitsa anthu onse njira ya Mulungu, motero kuti aliyense azaziwa mosatira Mulungu. Mungaone kuti iwo atenga buku ya malamulo ya Mulungu ali nayo. Izo ndiye mphukutu zimene muona. Taganizirani, simukadaziwa momverera Mulungu. Ndi chabwino kwambiri pamene munthu wina abwera kwa iwe ndi kukufotokozera mumene Mulungu afunira iwe mokhalira. Ndikhulupirira kuti nkhani za m'buku lopatulika zimene mukumva zidzakuthandizani nanunso kukonda Mulungu. Ngati muziwa wina aliyense amene saziwa Mulungu, mwina mwace mungamuwuze za iye nayenso. Ngati mwaphunzira za Mulungu, muzaziwa kuti madalitso onse a umoyo wanu abwera kuchokera mwa iye. Khalani oyamikira ndi kulemekeza Mulungu pa madalitso ace onse. Mulungu ateteza dziko la Yuda. Kulibe nkhondo. Kuopsa kwa Mulungu kufalikira pa mizi yonse yozungulira. Afilisiti abweretsa mphaso ndi ndalama monga thokozo. Ngakhala Aluya kapena kuti ma-Arabs akumubweresera nkhosa zamphongo 7,000, mphambu 700 kapena kunena kuti 7,700, ndi atonde 7,000, mphambu 700, 7,700. Yehosafati akhala ndi mphamvu kwambiri. Iye amanga nyumba za nsanja zikulu mdziko lace. Iye amanganso mizinda kumene anthu angazisungira zimene amapereka mdziko lace. Mfumu Yehosafati alemba antchito asilikali ankhondo amuna ambiri amene ali ngwazi za nkhondo. Iwo ayima mu Yerusalemu ndi mizinda yokhalamo ya Yuda. Amuna opitirira pa mazana aphunzitsidwa ndipo ndi wokonzekera kuteteza dziko. Mfumu Yehosafati nayenso afuna kuti akhale pa ubwenzi ndi mfumu ya Israeli pamodzi ndi Ahabu. Iye alola mwana wace kuti akwatire mwana wa Ahabu. Koma kuti ichi chingakhale ganizo yabwino kuti akhale pa ubwenzi ndi ija mfumu ya nkhanza, tizaone chimene chizachitika mu nkhani yosatira.